سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد نبيا ورسولا. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Para alim ulama, para guru agama, para habaib wa syaraif, di tengah-tengah kita hadir Bapak Camat, dan memang alena kena kampung sekaligus wilayah. Dan ini suatu keberuntungan kepada panitia Masjid Sirajul Mukminin karena acara dia bisa dihadiri sini. Dan ulun masih ingat bahwa apa yang disampaikan tadi, peringatan Isra Mi'raj yang lewat, beliau sempat minta doa, insya Allah sebentar lagi kami insya Allah akan menjabat sebagai camat, dan itu diijabah dan diterima. Beliau adalah PHBI kita, alhamdulillah. Sekarang menduduki jabatan sebagai camat di Kecamatan Pusaka Lemo. Bangga orang kita, lain orang lain. Jadi ujar sidin, kalau ada apa-apa aja, misalnya ada dapat bendera, datang ke sini. Yang menangis tadi, yang mana yang menangis? Ada mendengar di luar menangis, kamu boleh peluk. Mumpung Pak Camat ada di sini, ada di sini juga situ. Pak Undung dapat lagi. Nah. Kemudian orang tua kita ada Al Habib Hasan, maka terus beliau penasehat dari Majelis Mujahid, juga ada Al Habib Sulaiman Al Kaf. Kemudian ada staf bupati, orang tua kita Bapak Haji Abdul Qadir. Nah, jadi yang kena dapat bendera siapa tadi? Kepada Pak Camat yang kami, staf bupati. Mengadu dia, ulun belum dapat, Pak. Yang dapat satu, belum ada satu, Pak. Mumpung bapak-bapak kita ada di tengah-tengah kita. Dan di sini juga banyak guru-guru kita. Ada Ustaz, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Kusan Ilir, Akhina Fillah Ustaz Muhammad Haris, S.Pd.I. Juga ada guru kita dari pimpinan Darul Mustafa, Akhina Fillah Al Ustaz Abbas Maulid. Dan yang menyampaikan tadi sambutan dari panitia itu juga penasehat dari Mujahid. Jadi Mujahid ini di mana-mana, alhamdulillah, disuruh apa bisa sebagai sambutan bahwa yang mengaji tadi itu juga bahagian dari Majelis Mujahid, Akhina Fillah Ustaz Baharudin. Habsinya ya dua, habsinya dua. Dan yang hadir ini hampir juga sepenuhnya Bapak Camat adalah warga Mujahid yang rancak setiap malam Ahad di rumah hadir. Jadi insya Allah tidak asing bagi kita. Termasuk yang berdiri di hadapan pian yang berceramah, nah ini juga Mujahid juga. Nah, jadi kan anak ngali-ngali sudah, hendak mencari penceramah, datang Mujahid. Hendak habsinya yang model Hadramaut, ada di Mujahid. Hendak burdanya, ada di Mujahid. Hendak misalnya apa namanya, sambutan-sambutan, ada di Mujahid. Hendak gotong royong misalnya, Pak Camat, bawain Mujahid, banyak siap di situ. Ada patualnya ada, penjaga parkirnya ada. Alhamdulillah. Dan ini Mujahid sebelumnya sudah ke Tanah Bumbu. Kebetulan Kebetulan kesekretariatannya ada di Kecamatan Kuta Ilir. Tapi Mujahid ini majelis Tanah Bumbu. Jadi ada di mana-mana, di Angsan ada. Nah, itu sekedar promosi akan Mujahid. Kebetulan komandan Mujahid. Bapak Ibu yang berbahagia, lepas dari semua itu, insya Allah sambil melihat jam, jam 3. Tapi ini kan terakhir. Ini detik-detik terakhir. Biasanya kalau permainan bola itu makin terakhir makin seru. 0-0, baku tembak lagi. Perpanjangan waktu nggak apa-apa. Kalau perlu sampai maghrib kita ceramahnya. Kapan asarnya? Nah, itu masalahnya. Sampai maghrib. Tapi kita usahakan sebelum maghrib selesai. Sebelum maghrib selesai. Kalau pian kan tidak apa-apa, sudah dapat bahagia. Anda boleh tidak apa-apa. Belum tidak boleh kalau dapat. Kecuali ada diangkat dia apa-apa ceramah. Jadi ceramahnya panjang, selama rombongan ulung belum dapat. Ulung tadi dua mobil, satu laki-laki, satu perempuan, rombongan. Jadi kalau ada dapat bagian, jangan belikan. Pak Camat ada di sini. Kita mengadu begini. Bapak Ibu yang berbahagia. Karena hari ini hari terakhir, seharusnya tidak ada kalimat terakhir. Aja lalo tammassarang Nabitta. Nasaba narekko massarangki Nabitta, manrasa itu. Akko lino iyato, akko ahera iyato. Narekko isappai, tega monro Nabitta ko takkalewe. Nah, ini keluar bahasa aslinya sudah. Mulai yang bingung, aduh, ini bagus. Ini mulai sudah campuran. Kenapa ini? Ya tadi, karena penceramahnya belum dapat bagian. Jadi, dikacau-kacaukan keadaan. Narekko itanaiki makkeda tega monro Muhammad ko takkalewe. Di mana itu Rasul di dalam diri? Iyaro Muhammad ko takkaleta, iyanaro massu mattamae, tasappani. Massu mattamae, ko tega monro. Narekko tamai, na de nassu, iyanatu. Iyarega massu na de tama, iyanatu. Ketika kita putus hubungan dengan Muhammad, maka otomatis massarang toni itu nyawae ko takkalewe. Jadi kita hidup ini dengan Muhammad. Narekko tania Nabitta Muhammad, jadi gaga ini Muhammad. Sadar atau tidak, makko-makko perubahan kenapa lettu tauwe. Nah, iya yasengnge tau mapaccing, orang yang bersih itu adalah orang yang selalu menghubungkan dirinya dengan nabinya. Itulah orang yang bersih. Itulah yang disebut di dalam Al-Quran, "Qad aflaha man tazakka, wa dzakara isma rabbihi fasalla." Sungguh sangat beruntung. Siapa orang yang beruntung? Apakah orang yang berpangkat? Bukan. Apakah orang yang banyak hartanya beruntung? Belum tentu. Apakah orang yang sehat? Belum tentu. Tetapi orang yang beruntung adalah man tazakka. Orang yang selalu membersihkan dan membersihkan dirinya. Nakko wedding tapaccing watakkaleta, nappa iyaseng tau maloppo. Tau maupe'na Puangnge, narekko wedding napaccingi alena. Aga pake paccing watakkalewe? Tania cemme, walaupun cemme bahagia. Tania jenne, walaupun jenne bahagia. Tania satinja, walaupun satinja bahagia. Tetapi pembersihan diri adalah iparewa appamanna watakkaleta ko appamanna sewa-sewae. Bulikakang diri kita kepada asal usul adanya kita. Tangngerangi makkeda kita ini dari mana asalnya sehingga kita ada. Ketika ingat asal usul diri, maka di saat itulah kita dikatakan orang yang bersih. Tapi narekko tallupaiwi appamanna watakkaleta, yasengngi tau macarepa. Secara apa? Secara hakikat. Nakko secara syariat, puraki cemme, sudah bersih. Puraki majjenne, bersih. Puraki massatinja, bersih. Tapi secara hakikat, de'pa napaccing. Karena itu masih namanya syariat. Nappai lahirenna. Batengnge ingngerangi makkeda, engkata nasaba engkana Nabitta. Nabitta engka nasaba engkana Puangnge. Ana minallah wal mu'minuna minni. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Saya ini ada karena Allah. Yang lain ada karena saya. Jadi asalnya kita ada karena Rasulullah. Kalau bukan karena Rasulullah, maka kita tidak akan mungkin ada. Maka sangat disayangkan kalau ada orang yang lupa dengan nabinya, yang merupakan asal usul dirinya. Takkalupa. Seharusnya de' nagaga lalo takkalupa. Maka saba'na esso wenni ritai tanra-tanranna akuasanna Puangnge ri lalenna watakkaleta yang menunjukkan adanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bapak Ibu yang berbahagia, itu bukan ceramah. Tapi apa ya? Itu baru pendahuluan. Yang kita ingin sampaikan, iyaro ayat. Jadi jangan dikira bahwa setelah peringatan ini terakhir. Peringatan itu kapan saja, di mana saja. Fadzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Saling ingat mengingatkanlah. Karena sesungguhnya peringatan itu sangat berguna kepada orang-orang yang beriman. Jadi selama engka mateppe watakkaleta, simata mario watitta narekko engka paringerrangi. Dan memang ingatan ini hanya berguna kepada orang yang beriman. Maka saba'na, karena hanya orang yang berimanlah yang hatinya terbuka hidup. Adapun orang-orang yang kafir, orang-orang yang munafik, tattutup mattoni atinna. Jadi namua perangi, itu nattama, maredding. Makanya zikir, peringatan, itu hanya berguna kepada orang yang beriman. Jadi kita bisa merenungi diri kita, ambil pelajaran, apakah kita gembira kalau ada peringatan, apakah kita gembira ketika ada ceramah, apakah kita gembira ketika diingatkan. Ketika hati gembira, bukti bahwa ada iman di dalam diri. Tapi narekko engka tau, "Ais, mau sai, bapak isi macceramah, malama isi ceramah, sai, tanare, mau ni mati atinna ini." Jadi yaseng mati sebelum mati. Berarti maringkalinga. Onna, tapaccana paringerrangiki. Jadwal vaksin, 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 rangi. Yang sering pakai bantuan, nah, boleh tak pasti kena kartu tak ada tawakan, main vaksin, makan, kalau makan. Pasti, pasti. Enggak, vaksin itu vaksin, lain vaksin. Ada yang mengusulkan Pak Camat, yang nawani itu isunti, boleh lagi suami didorong, mendorong, apa namanya, bayi seperti bayi, pakai dorong. Kalau wani suntik, seumur hidup Pak, itu suntik aja, malah sama. Di mana, Pak? Gua di pertama dulu, ya. Jadi itu kan dorong, dorong. Apa saja itu? Sama, kalau masuk ke obat ini, oh, iya. Kan pendodok bisa bersuntik. Jangan lah. Apa dia obat tetes telinga? Taman dulu, pada mau suntik. Aja, kue, itu dulu, pada dulu. Tahu kasih suntik. Lebih baik kasih mati kapan. Ayo, tak mati, yuk. Suntik, yuk, kau gimana? Biasa mati kapan, suntik, ya. Suntik apa tuh, yuk? Jangan lupa, cuy, makanya. Ayo, itu lebih lucu lagi. Itu biasa tetap, Pak. Oh, pada mau suntik tadi. Pada saya suntik tadi. Kata pas suntik, nah. Lalu kayak pas suntik, nah. Harus kalau udah, tapi kan nggak ada daripada itu. Iya, tapi dia orang semalam pas suntik kan. Apa, Mak? Ya, di mana, Ki? Ya, janganlah. Anggaplah. Bayangkan kalau kita mau vaksin, apa? Bapak Ibu yang berbahagia, lepas dari vaksin. Lepas lagi. Iyaro ayat yang ulun baca itu terdapat di dalam surah Al-Maidah. Dan ini adalah ayat yang terakhir yang menyangkut masalah hukum. Walaupun ada ayat sebelumnya nanti, setelahnya, tapi bukan lagi hukum, tidak ada lagi perintah, tidak ada lagi larangan. Ayat kesempurnaan inilah yang diturunkan ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melaksanakan haji wada, haji accappurenna Nabitta. Ketika itu Rasulullah berada di Padang Arafah, okko ko Padang Arafah, wettu assara, turung ayae. Makkeda bacanna, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Ini hari adalah hari yang kami sempurnakan perkara-perkara agamamu. Yessoe bettuanna esso Arafah. Itu adalah hari kesempurnaan agama. Sukku nasa agamai. Wa atmamtu alaikum ni'mati. Dan kami sudah menyempurnakan nikmat-nikmat yang kami berikan kepadamu. Genne pappedalle, genne pappenyamengnge, de'na gaga kuranna. Wangi paggennai. Wa raditu lakumul Islam dina. Dan Allah sudah ridha Islam itu sebagai agama kita. Nah, ini ayat, ada sahabat yang gembira luar biasa. Kenapa sebabnya? Karena seluruh permasalahan sudah sempurna. Tapi di tengah-tengah sahabat, ada yang satu yang justru lain daripada yang lain. Kerra tosi alena. Tauwe bagaimana? Orang lain gembira mendengar ini ayat, tetapi ada seorang sahabat justru sedih dan menangis. Bahkan nasalai onronna. Begitu mendengar penjelasan ayat, langsung balik ke rumah, sampai di rumah, tutup pintu, menangis sekeras-kerasnya. Itulah Sayyidina Abu Bakar. Sahabat yang lain gembira, tapi Abu Bakar lain daripada yang lain. Ibaratnya ini, ero laingnge malio maneng, jawa maneng, mage, engka ero makatenni. Paccarana de magaga kete, anu, dulu ya. Jadi gelisah. Yang lain sudah dapat bahagia, mari, mau mati dong rasanya. Ketawa. Tapi udah ketawa, ayo mati dong, mau bahagia, ketawa. Jadi, Pak, apa ini ceramahnya? Tapi nakku ita monri, ya. Biasana mega wedding monri, pernah dibayar. Gitu. Iya, salah ni monro. Tiba darani. Iya, tangan-tangan mana tuh? Salah. Tapi kalau pakai monri kita, kalau pakai monri, kan balik-balik di kamar. Tangan-tangan mana? Itulah hikmahnya enak berdiri. Makanya ceramah tetap di mangkue. Jadi kan rewa, Pak, dia gitu ya, anu rewa. Jadi nanti dia balik-balik bilang rewa. Dia harapan. Ya Allah, saya baru ngerti. Jadi ngerti aku ke paling, nak kalau mak dia rewa, ya, kadang-kadang aja ada kawan dia, dulu ada kawan, kita rewa nih. Ya, biasa rewa dia. Sebut kalau lagi, pacar itu. Apa tuh, apa? Bu, kenapa dia boleh? Langkah yang lagi nah. Bukan engka tawaku, oh iya, iya. Katanya kan, dia kan kemana? Maka untuk masa balik ni, ayo pergi ke baju panas kok. Iya. Nah, Pak Foto saya mesti niat. Jalan doang mati. Supaya dalam dia, nah, kepala itu tulis ini. Para pemain, lepas daripada itu, kembali lagi. Jadi Abu Bakar, Abu Bakar. Ketika ditanya, "Wahai Abu Bakar, aga pakerraki?" Nah, ini ayat yang sempurna. Oh, makkedai, "Lau ta'lamuna," benne tapahang naseng, aga yang kau paham, karena ini kita akan dikena musibah. Engka musibah kena dia. Engka bala pole. Maka sabana engka bala. Coba tapikkiriki naseng. Apabila sesuatu sudah sempurna, maka yang ditunggu apanya lagi? Tinggal kehancurannya. Selesai nih kalau tugasnya, selesai nih pahlawannya, pengunduran diri lagi sudah. Cappu di masana. Sekarang Nabitta, kan ayatnya sudah terakhir. Berarti akkatta Nabitta mappalettu kan selesai juga. Berarti ini tanda, maka iyaro Nabitta de'na namaitta nasalai. Rasulullah tidak lama lagi akan bersama dengan kita. Kenapa? Tugasnya sebagai nabi pembawa berita selesai. Tugasnya sebagai rasul menyampaikan wahyu juga sudah selesai. Islam agamanya sudah sempurna. Berarti de'na namaitta nasalaiki. Maka ketika mendengarkan penjelasan seperti itu, barulah sahabat-sahabat yang lain menangis. Karena tuli. Nah, sehingga suaranya sampai kepada Rasulullah. Lettu si Nabitta. Makkutana Nabitta, makkeda, "Saddane ro, aga nakkerrangeng leko? Mana nakkerrang?" Makkedai sahabat laingnge, "De'na wissengngi. Yang jelasna, engka maneng 10 ko bolana Sayyidina Abu Bakar." Kira-kira de'ga tawana maletti? Nakkerra maneng sako. Masseddi ko de tawana, kerra-kerra maneng. Akhirnya, Nabitta sendiri berangkat. Nah, inilah jiwa seorang pemimpin. Tidak mau melihat masyarakatnya dalam keadaan susah. Pokoknya nakko engka susah ko kampongnge, iya pertama kali masussa yolo. Ah, itu prinsipnya Pak Camat. Pokoknya nakko engka manyameng ko kampongnge, alena pajolo, iya mulle manyameng. Tapi nengka masussa, iya maddewa masussa. Nasaba bapa'e. Itu jiwa kepemimpinannya Rasulullah. Nappa engka lipassi, iya pa lipassi majolo. Nappa engka mate passi, iya pa mate majolo. Buktina, kedua bapak divaksin. Rasulullah sudah menjadi percontohan. Percontohan luar biasa ya. Karena persyaratan tatap muka harus divaksin. Kalau kita, apa divaksin, toh, ya, tiga hari. Nah, kalau mau, ya sudah. Aku paling tamat kira anak yang sibawa. Bapak Ibu yang berbahagia, aku mati paling, aku mati. Mau pasir paling ada. Bapak Ibu yang berbahagia, yakin? Yakin aja sudah. Jadi Rasulullah berangkat sampai ke rumah Sayyidina Abu Bakar. Tanya, "Apa yang menangiskan, wahai sahabatku?" Maka ada seorang sahabat, yaitu namanya Sayyidina Ali. Iya Sayyidina Ali, seppisenna Nabitta. Nennia menantunna to Nabitta juga sebagai sahabat. Kita lihat lain, dia menantunya Rasulullah, dia juga sepupunya Rasulullah, dan dia juga sahabatnya Rasulullah, dan dia termasuk pintunya ilmu. Makkeda Sayyidina Ali, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, iya pakaraki yang menangiskan kami ini, nasaba Sayyidina Abu Bakar, aku ada gara makkeda, de' napamettai tuo ri lebo'na tanae. Nasaba tugasna selesai. Berarti Hasan Husain matu elo dimancaji anak yatim. Indo anakta matu beneta elo mancaji janda. Idi kasie, tega di makkatenni, narekko de'ki gaga." Nah, itu yang kami tangiskan. Apa jawaban Rasulullah? "Sadaqa Aba Bakrin." Tongeng adanna Abu Bakar. Betul apa yang disampaikan Abu Bakar, bahwa ini adalah ayat perpisahan yang menunjukkan bahwa kami tidak akan lama lagi hidup di muka bumi ini. Begitu mendengar bahwa apa yang disampaikan Abu Bakar benar, tambah menangis sahabat. Karena masalah itu. Ai, merasa binasa. Masalah itu orang mau, banyak membeli tahu, banyak membandel tahu, atau makan terus, banyak tuh di rumah sini. Ya, kenapa? Ah, ya. Jangan dijadikan ini terakhir ke masjid. Kenapa? Gara-gara ke masjid. Ai, gara-gara bendera lagi. Ambil bendera aja. Kita mulai ke masjid. Semalam yang lagi banget. Belum lagi waktu dulu, datang sudah. Nah, itu kan ada benderanya. Nah, kalau perlu, panitia tugasnya bawa bendera setiap lima waktu. Loro bendera ki, assara bendera ki, mangaribi bendera ki. Lo dari ya. Yang penting mau ke sini ya. Kalau tega naik nih, sama aja kalau protes. Ayo kita. Padahal apa yang lanjut deh. Dapat ya, Pak Kepala Desa tuh. Dan Kepala Desa. Tata Bapak ya, kamu jadi anak-anak itu ya. Desa kaget, panre, setia, sejaga, subuh rumah. Dia macam Bapak, cocok, cocok, iya. Paling tidak ada lah, dana desa lah, dana camat, dana apa, yang penting kan ada, apa dia kan ya, benar, apa dia benar. Ya, balik lah, kita balik kamu tu. Masih tinggi. Jadi, setiap hari Jumat, subuh Jumat, usahakan ada makanan disiapkan. Datang dari mana? Dari setiap RT. Kenapa RT di Sungai ini? Dia pegang RT di Tasik, tetangga. Dia pegang RT Batu, tetangga. Tambah. Tidak masalah. Tapi ini proposal untuk memberi makan warga Sirajul Mukminin. Oh, tertanda penceramah. Bukan sepupu ya, undang. Ya, ada mati. Oh, bapak yang mana taklek. Tapi tidak apa untuk meramaikan. Coba perhatikan, vaksin, berapa harga vaksin? Sedunia mau vaksin, berapa harga vaksin? Bukan sedikit. Vaksin ya, apalagi ini setiap hari Jumat. Tolak bala. Jadi vaksin jalan, tolak bala juga jalan. Bapak Ibu yang berbahagia. Makkeda jamaah, dia pun kemarin suntikan dana, saya mau beri dana, tapi nyatakan berapa persen warga bervaksin dulu. Nah, makanya, atau waktu setiap RT, ayo, aku beri suntikan dana sekian, tapi harus sekian 70% harus divaksin, makanya bikin perjanjian. Oke, tanda tangan nih. Yang penting manre dulu nih, Pak. Oke. Bapak Ibu yang berbahagia, oke, urusannya loh. Nah, sekarang Rasulullah menangis karena Nabitta. Tsumma safaha baina ashabi. Setelah itu mereka berjabat tangan antara satu sama lain. Majjama, majjama, majjama. Nah, kemudian kembali kepada ayat. Itu sejarah ayat yang terakhir di dalam surah Al-Maidah. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, iya tellue, iya tellue, narekko weddikki kamalakengngi. Pattama ko ati, lemme ko ati, ditanamkan di dalam hati. Raditu billahi rabba, aku ridha Allah itu sebagai Tuhan. Degaga laing sangadinna Puang Allah Ta'ala. Puangku tongeng. Raditu, aku sudah ridha. Yang kedua, wa bil Islami dina, aku juga ridha Islam itu sebagai agamaku. Pokoknya de' ora sappa agama selleng-selleng. Inna dina indallahi Islam. Agama itarima ri sesena Puang sellengnge mani bawang. Saliwenna sellengnge attola maneng. Yang terakhir, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Upuriotoni Muhammad nabikku nennia surona Puang. Iyana ilapi aleta essonni di samping membaca juga diresapi. Tuhan kita Allah, agama kita Islam, Nabi kita Nabi Muhammad. Ini yang tellue iye, iya maneng penggawana iye. De' naga biasa iye. Tidak lagi di atasnya, ini yang paling hebat sudah. Namu pattega sugitta, namu pattega tanrena pangkatta, namu pattega maccatta, tapi tania katanna Puangnge, rugi mana? Rugi mi. Pangkat tinggi, jabatan tinggi, harta banyak, tapi kita bukan hamba Tuhan, kita bukan hambanya Allah. Rugi. Kenapa? Dunia milik Allah, akhirat milik Allah. Tania kita tanna, cuman rasa itu. Yang kedua, alhamdulillah kita sudah Islam. Wa may yabtaghi ghairal Islama dina fala yuqbal. Nigi-nigi massappa agama saliwenna asellengengnge, de' nagaga tarima. Appusamma ni bawang. Tidak akan diterima. Nasegama kita tanpa diminta. Itu dikillau, tappa sellengki. Tinggal dipakai mani bawang asellengetta. Al-Islam, Al-Muslim, iyae sina selleng, narekko weddikki salama pole bicaratta, salama adadatta, salama kelo-kelota, salama ampe-ampeta, pole pada pada. Yang ketiga, Nabitta, Nabi kaminang malebbi. Nabi kaminang malebbi dalam riwayat engka 24.000, 24.000 nabi dan rasul. Kemudian ipilei 313 surona Puangnge. Ipilei sipaimeng 25 wajib ajeppui. Madosa kena pada yang 25. Ipilei sipaimeng lima yang disebut dengan ulul azmi. Ipilei sipaimeng pemimpin, Imamur Rusul, Imamul Anbiya, wa Khatamun Nabiyyin, tigana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta idi punna Nabi. Jadi pakkutanana, apa yang menyakitkan hati kita lagi? Apa diri kita makkokkoe? Apa yang menyakitkan hati kita? Sementara semua yang besar-besar sudah ada di tangan. Di mana punna? Matu riasseremunna Puang Allah Ta'ala, aga tanaiakki, iya mi bicarae, tania laingnge. Tidak akan ditanya lain, berapa sawit, berapa karetmu, siaga bagammu, siaga dalam-dalammu, siaga galungmu. Tidak akan ditanya. Yang ditanyakan yang empat tadi, "Man rabbuka?" Makanya, "Siapa Tuhanmu?" Sementara kan kita siang malam, "Allahu Akbar." Puang Allah Ta'ala, Puang. "Wa man nabiyyuka?" Niga nabimmu? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assonni wassalama. Kan gitu pappalinna. "Wa ma dinuka?" Aga agamamu? "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Rasulullah." Selleng, Islam agamaku. Mabbaca dia kalimat syahadat. "Wa ma imamuka?" Niga imammu? Assonni mangaji. Nah, semua pertanyaan-pertanyaan yang akan ditanyakan nanti di akhirat, kita sudah miliki. Engka mani tunai. Tapi waktu makan dia, tapi dia banyak ya, lo ada kebanyakan. Yang penting yang pada katanya masuk. Namun mereka balik dan ke mata, pernah boleh pahami yang baik, merasa gitu mah. Tapi kajana, engka tona balik kita, engka tona Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Penting ya kita, penting kita, kita Allahu Rabbi. Tadi kata mata, iya, biasa anak. Makanya tak kerja, memuara dan parimeng. Makanya supaya maroa matu maulidta, masing-masing pada mattiwi kita 11 bola. Berarti Seddi bola, 10 balenni, ikali siaga bola. Aro lagi, ini. Nrewe 5 balenni natiwi. Naparo tellu mi, dua ni bolanna, tega ni bola tawe. Pada mappiriki, paling sedde 15 bandera, seddi bola. 15, dipareo lima na, tataro 10, pasti mega monro daripada pakai ini. Tellu natiwi, lima natiwi, tega siduai. Ya, panitia sai, macam-macam, panitia rasa. Maju, kita ada yang maju. Ini macam-macam, tega natiwi, tega natiwi, tega carana. Nah, iya, Nabitta pernah ini. Yang kita peringati ini Rasulullah. Rasulullah itu Nabi kita, bukan Nabi panitia, bukan Nabi Pak Camat, bukan Nabi Pak Kepala Desa. Enak-enak Nabi itu ada di rumah. Makanya Pak Camat, Pak Kepala Desa, Pak Panitia, saya ini perpanjangan tangan. Supaya di mana isi pulung. Nah, peang-peang ini tamunya Rasulullah. Undangannya Rasulullah. Karena merasa tamunya Rasulullah, hormatilah Rasulullah dengan sesuai kemampuan. Paggalungnge, di beretta, papparaga manue, di manutta, kalau manutta, papparaga sapingnge, gere sapingnge. Ah, seperti parakai, parakai. Dibalu, dibalu, diparakai, parakai. Kapan kita menikmati sapi itu? Jangan tersinggung Bapak sapingnge. Tagere sapi, insya Allah, kita sesal kita. Kalian tidak akan menyesal. Tangerangi biasa tiga, Bapak emang setia mau pakai sapi, apa saya? Ya, masuk ke orang yang setia sapina. Itu kan kayak, macam dia kurang sapina. Tadi kalau laku sapina. Kalau dari tiga, kita hidup membimbing riwayat. Cinampe itu ya, paling panjang 70, paling baik setengah mati, panjang itu ya. 70 wali asal. Mumpung ada waktu kesempatan, yakkegunani. Eloki matu mabbere, orang tidak mau menerima, Pak. Engka bembe ko bola tabere kae, cuma ada daging, bere dalamku, ada itu kemarin. Pak, engka rasa bale-bale aja, bale-bale ya. Makan, makan kale. Kepeti kada makan, undang kada makan, cumi kada makan. Ini apa paling? Apa paling, Pak? Apa paling kayak? Bete-bete. Ah, itu sisa kada makan. Kalau di mana aku lapor? Hanya di kamar lagi harta. Mumpung ada waktunya, ada kesempatan. Kesempatan tidak akan mungkin datang dua kali. Taciceng itu. Baca lesi, sangani, baik sekali sih. Bapak Ibu yang berbahagia, yang terakhir. 3.30. 3.30. Biasanya iya malam bicara ini. Dan yang terakhir kan sekali lagi, bagaimana bisa kosong? Ada pakai kacamata ini. Dan jangan dikira, iya, engka panggil orang percaya. Ada sana ya, apa pas? Tumpeng. Tapi jangan dikira tumpeng yang diundang tukang ceramah ini ampun ceramah. Kira madappa selawe, pasti dia madappa yang kedua. Madappa mantan, kalau sama gue ini siapa tahu ceramah. Kecuali tama cigoroe, nappa riteppunna tu. Nappa tanya, ayo, itu bola aku sama aku ke Pabuang, engka Mario. Dapat bendera, dapat apa, lagi, gembira. Dapat bendera, dapat. Tentu bola sebenarnya ini motor, dia agak. Pabuang lagi. Dia di dalam, dia juga. Bendera ini. Jadi rezeki itu sedikit sekali. Ya, sengaja dalle cede, nakko tama di sigorota, sebelum tidak leta. Iya, malah boleh periksa kali kamu matu. Itu ku mattamai kue, betul pas dalle watakkale ka, dalle masjid ka matu. Sama kayak biasa nih, ning si male terus rawata. Jadi, rezeki sedikit sekali. Apa yang kita manfaatkan, apa yang kita berikan, itulah rezeki kita yang sebenarnya, itulah milik kita. Pada Ketua panitia, yang kedua, accemme nasi, menurut accemme, menurut jambang, memerlukan dana. Nah, ini mana sih? Saba iya masjid, bolana Puangnge. Ini atanna di Puangnge. Berarti ero, ini mana hukumna? Aja makkeda, tidak suruh kau beli, kalau pemilu, dia itu mau nasi, itu apa yang corona? Kasihan panitianya, sudah boleh memulahkan, sudah dimamai itu macam-macam, jangan. Tapi sabarang ki. Nah, sarangi. Tangga ya, tangga. Pajai penceramah. Ai, pajai, dia kacamata. Hanya disuruh pajai-pajai. Ini setelah ini langsung direwek. Biar habis ini langsung guling, bawa sudah. Ulung guling, apa itu, Pak? Kira sampai dia boleh tak guling, kata mana? Kata ceramah. Mana berhentinya? Cari ke mana? Ini orang aku cari ke mana? Ini muda ke dokter ke mana? Misalnya, tapi rasa-rasanya yang di rumah ada juga di sini, jadi tidak apa-apa. Yang saya, inilah nasibnya penceramah, bisa dapat, bisa dapat. Untung-untungan, dalle-dalle, tapi ini sama ranking. Ini sama, sampai dengan ranking. Innalillahi, bagaimana, Pak? Bapak Ibu yang berbahagia, sekarang Islam. Ini yang terakhir. Islam Iye, tatinroi matu. Bawa kulit ini, bekali ini. Kalau baleddie, iye baleddie, ai, nakko reppangi selesai ni. Nakko tolong nama ni kue, itu orang. Tapi iye, betul semua ni uangnya. Alefu, yang kedua sin, yang ketiga lameng, yang keempat mim. Bacana Islamun. Islam. Apa makna yang empat ini huruf? Iyaro alefu e, jadi orang Islam harus mengenal empat. Harus yajeppui empat iye. Alef, tettong. Alef putena kuangi. Iya alef bettuanna anallah. La ilaha illa ana. Iya'na puangmu, naseng puangnge. Iya'na puangmu. De'gaga puang sangadinna iya'mi bawang. Itu namanya anallah. Alefu, alefu asellengnge. Anallah, mappassewaki, aja tamappaddua. Mappassewaki, aja tamappallaiseng. Anallah, iya'na puangmu, de'gaga puang sangadinna iya, seddi. Narekko elokko jokkai naseng puangnge, karena ini ada perjalanan, tidak semudah itu kita sampai kepada Allah. Harus melalui jalan. Aga lalenna? Sin. Laleng sin ipake. Iyaro singnge tellu isinna. Aja, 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 suara, nah, tellu isinna ya. Iya, simpel ni. Tellu atau sinna. Sin biasa. Tania sya, tania so, tapi sin biasa. Sasan. Walisasna. Massawi, massawi. Sin. Iyaro singnge tellu isinna. Ada tiga giginya. Sin pertama, padecengi sareammu, massareakki. Pada-padana sampajangnge. Yang kedua sinna, padecengi tarekamu, mattarekakki. Yasengnge tareka laleng. Akkoe masigitta, setiap subuhna Jumat mattarekakki. Jadi jangan dikira tarekat itu engka pa manu panggang yolota, engka pa sokko bolo, engka pa utti. Maringkalingi pappangajagama tarekat itu adalah Al-Quran dan Al-Hadis, dirampengekki tarekat. Tapi pura mattarima iya tarekat, yolona gurukku. Maitta, 15 taung. Makkukue bang, ko mammulai. Leppe. Iya seng tarekat laleng. Nakko de simata yolai-yolai, rokko si, de simata lalenna. Jadi namanya tarekat jalan, jalan, jalan. Padecengi tarekat. Yang ketiga sih, hakikat. Tapadecengi hakikat. Ayo namanya paccinge, pappipaccinna sareae, pappipaccinna hakikate, pappipaccinna, pappijeppui, paccing maneng pai. Saba nakko engka macarepa sala sewwangnge, itunu tu matu. Narekko ituni, maccai toni itu. Itu dibakar. Kenapa dibakar? Karena riga, karena kotor. Yang diterima di sisi Allah yang bersih. Supaya bersih, bersihkan syariat, bersihkan tarekat, bersihkan hakikat, dan bersihkan pappijeppue. Dia malampe di sana. Kecuali kata orang tua ini, penceramah. Ya, betul itu. Tapi penceramah seperti dulu. Nah, kemudian sin yang ketiga, dibalik assalam. Sin yang ketiga adalah hakikat. Jadi orang yang mau mengenal Allah, syariatmu pakanjaki, tarekatmu pakanjaki, hakikatmu pakanjaki. Nah, pertanyaannya, akko tege ro monro pappijeppue? Niga yallalengngi? Niga sareaki? Niga to hakikati? Patterui kolangnge lam. Islam, iyaro lam, lam, la. Iyaro yajeppui, iyaro yabbere massarea, iyaro yabbere mattareka, iyaro yabbere mahakeka. Niga ro la? La ilaha illallah. Essoniro la degaga illa Puang, illa sangadinna Allah, Allah Ta'ala. Degaga Puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, kapere yolo, degaga Puang, kapere ni. Illallah, yang tamaki sangadinna Puang. Iyaro yattarekai, pattega carana masse. Sikomiro, ai, kapasabunna mim Islam, nigaro mim Muhammadur Rasulullah. Naiya Muhammad surona Puangnge. Naiya Rasulullah simata ilati aleta, pattega, jangan sampai marakko. mabbaca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na iyatona salamakenna linota akheratta. Inilah kesempurnaan Islam ketika mampu mengamalkan isi kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan mudah-mudahan idi maneng yang hadir termasuk hamba-hamba Allah yang diakui di sisinya sebagai hambanya dan termasuk umatnya Rasulullah yang diakui sebagai umatnya. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di tempat ini sebagai wasilah bukti kecintaan kita kepada Rasulullah yang disabdakan bahwa man ahabbani kana ma'i fil jannah, nigi-nigi pojika naseng Nabitta, majeppunna sibawaka matu ri lalenna suruga. Mudah-mudahan apa yang kita sumbangkan hari ini, apa yang kita berikan, tenaga, pikiran, apa pun bentuknya, baik kepada panitianya, baik kepada seluruh kita, menjadi bukti di hadapan Allah dan di hadapan Rasul bahwa inilah menunjukkan bukti kecintaan kita kepada Allah. Pale mega tabbere, mega to tawata ri Nabitta. Kurang tabbere, cedde to tawata ri Nabitta. De to ri Nabitta. Jadi jangan dikira pada-pada deh. Sesuai pengorbanan kita, segitulah pahala yang kita dapatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih.